William Shakespeare, Macbeth, w tłumaczeniu Leona Urlicha. Gdzie? Kiedy nowe spotkanie? W grzmotach? Błyskach? Huraganie? Gdy wrzawa bitwy ustanie, jedno wojsko z pola pierzchnie. A więc jeszcze zanim zmierzchnie. Gdzie? Na stepie. Sam na sam, by Macbetha spotkać tam. Idę, kotku. Już ropucha woła na nas. Zaraz, zaraz. Brzydnieje uroda, brzydota pięknieje. Więc dalej przez mgły i zawieje. Bębny biją, czas już nam. Macbeth tam. Przeznaczeń siostry, dłoń w dłoni, posłanki lądów i toni, tak hołują, krążą, tak. Trzy te biorę, te trzy ty, do dziewiątki jeszcze trzy, koło czarów zakreślone. Ja tak szpetnego i pięknego razem nie miałem jeszcze. Ach, do Forest jak daleko. Co to za wyschłe i dziwne stworzenia? Nie wyglądają na mieszkańców ziemi, chociaż są na niej. Mówcie, czy żyjecie? Czy was śmiertelny człowiek pytać może? Zda się, że moje rozumiecie słowa. Każda z was bowiem suchy kładzie palec na zwiędłe usta. Macie kobiet postać, lecz brody wasze tak myśleć mi bronią. Jak możecie, mówcie, kto jesteście? Witaj, Macbethie. Witaj, tanie Glamis. Witaj, Macbethie. Witaj, tanie Kodor. Witaj, Macbethie. Przyszły, witaj, królu. Dobry mój panie, dlaczego się wzdrygasz? Lękasz się rzeczy, co brzmi tak rozkosznie? W imię was prawdy zaklinam. Powiedzcie, czy tylko zmysłów jesteście złudzeniem? Czy kształty wasze są rzeczywistością? Kolegę mego godnością dzisiejszą witacie. Razem z wielką przepowiednią przyszłych dostojeństw, królewskiej nadziei, tak, że oniemiał, jakby zachwycony. A dla mnie milczycie, lecz jeśli możecie sięgnąć spojrzeniem w przyszłości nasiona i przepowiedzieć, jakie ziarno puści, przemówcie i do mnie. Do mnie, co nie proszę o łaskę waszą. Ja się nienawiści waszej nie lękam. Witaj, mniejszy, a przecie większy od Macbetha. Witaj, nie tak szczęśliwy, a przecie szczęśliwszy. Witaj, ty królów spłodzisz, choć nie jesteś królem. Witajcie przeto, Macbethie i Banko. O, jeszcze jedno słowo, ciemne wieszczki. Prze śmierć Saniela jestem tanem Glamis. Lecz jak Kodoru? Tan Kodoru żyje. Żyje szczęśliwy, żeby królem zostać. To równie wiary przechodzi granicy jak to, że jestem dziś tanem Kodoru. Mówcie, skąd dziwna wiedza wam ta przyszła. Mówcie, dlaczego na tym dzikim stepie, tym porozumieniem proroczym nasz pochód zatrzymujecie. Zaklinam was, mówcie! Ziemia jak woda ma także swe bańki. To były bańki ziemskie. Gdzie zniknęły? W powietrzu. Co tam zdało się cielesne, jak gdyby oddech wiatr się rozpłynęło. Ach, jakbym pragnął, by zostały dłużej. Czy to stworzenia były tu istotne? Lub czyśmy jedli zatrute korzonki, których nasz rozum został niewolnikiem? Twe dzieci będą królami. A ty królem. Tanem Kawdoru w przódy, czy nieprawda? Tak jest. To były własne ich wyrazy. Glamis, tan Kodoru. A potem jeszcze tytuł wyższy. Spotkały mnie w dniu zwycięstwa, a bieg wypadków przekonał mnie, że więcej w nich jest niż śmiertelna wiedza. Gdy pałałem rządzą pytania się o więcej, rozpłynęły się w powietrzu i zniknęły. Stałem jeszcze zachwycony cudownym zjawiskiem, gdy przybyli posłańcy od króla i pozdrowili mnie tanem Kodoru. Tytuł, którym przed chwilą powitały mnie siostry przeznaczeń, odraczając mnie od przyszłości przepowiednią przyszły witaj królu. Uznałam za stosowne przesłać ci tę wiadomość, najdroższa towarzyszko mojej wielkości, abyś nie straciła należnej ci cząstki wesela nieświadomością, jaka przyobiecana ci jest wielkość. Zachowaj to w swoim sercu i bądź mi zdrowa. Jesteś już tanem Glamis i Kodoru. I tym zostaniesz, co ci obiecane. Tylko, że twojej lękam się natury. Zbyt jest tkliwości ludzkiej pełna mleka, aby najkrótszą pogoniła drogą. Być wielkim chciałbyś. Ambicje masz w sercu, ale słabość stoi ci na przeszkodzie. Chcesz zajść wysoko, ale chcesz uczciwie. Nie chcesz szachrować, a wygrać chcesz grzesznie.
spiesz się, przybywaj, abym mego ducha w twe uszy wlała, moich słów potęgą zdołała wszystkie zażegnać zawady. Co za wieść przynosisz? Dziś wieczór, pani, król tutaj przybywa. Czyś rozum stracił? Czy pan twój z nim nie jest? Gdyby tak było, przysłałby wiadomość. Przygotowania nakazał należne. Wierzaj mi, pani, nasz tan niedaleko. Kruk nawet ochrypł, który pod meblanki kracze fatalne przybycie Duncana. Duchy morderczych towarzysze myśli, do mnie tu! Duszę moją odniewieśćcie, a najczerniejszym jadem okrucieństwa od stóp do głowy napełnijcie mnie całą. Krew moją zgęśćcie. Zamknijcie szczeliny, którymi wkraść by mogła się zgryzota, by żadnych ludzkich uczuć nawiedzenie mym nie zachwiało okrutnym zamiarem, nie rozdzieliło myśli od spełnienia. Wejdźcie w pierś moją, mleko w żółć przemięcie. Morderstwa duchy, gdziekolwiek w przestrzeniach czatujecie, wasza istność niewidoma na złe natury. Przybądź, nocy ciemna, w najgęstsze dymy piekła owinięta, by nóż nie dojrzał rany, którą zada, by przez zasłonę nie przejrzało niebo, nie zawołało: stój, stój. Wielki Glamis, szlachetny Kodor, a większy od obu przez pozdrowienie trzecie niespełnione. List twój mnie uniósł za teraźniejszości ciemne granice i w chwili obecnej już czuję przyszłość. Droga żono, Duncan dziś tu przybywa. A kiedy odjedzie? Jutro, jak myśli? Nigdy tego jutra słońce nie ujrzy. Twoje oblicze jest podobne księdze. Treść, którą dziwną czytać mogą ludzie, by świat oszukać. Bądź jak świat jest cały. Nieś pozdrowienie w oku, ręce, ustach i niewinnego miej pozory kwiatka. Ale bądź wężem. Co się pod nim kryje? Ten, co przybywa, znajdzie tu przyjęcie. Lecz wielką nocę tej sprawy mnie zostaw, która na wszystkie dnie, potem i noce, całej nas robi ziemi tej panami. Pomówimy o tym. Wypogódź spojrzenia. Trwogę ten zdradza, co oblicze zmienia. Mnie zostaw resztę. Gdyby z uczynkiem skończyło się wszystko, byłoby dobrze czyn wykonać spiesznie. Gdyby morderstwo swe, niszcząc następstwa, pomyślność śmiercią jego nam złowiło. Gdyby wszystkiego ten cios był tu końcem, choćby tu, tylko tu na tym wybrzeżu ziemskiego życia, bez trwogi bym przyjął wszystko, co może za grobem mnie czekać. Lecz w takich sprawach zawsze tu sąd mamy. Krwawa nauka przez nas samych dana na mistrza swego odwraca się zgubę. Bezstronną dłonią sprawiedliwość zbliża zatuty przez nas kielich do ust naszych. Nad nim tu dzisiaj podwójna straż czuwa. Naprzód, jak krewny jego i poddany, dwa mam powody wzdrygnąć się przed czynem. Potem, jakiego gospodarz winnym drzwi jego izby przed mordercą zamknąć, nie sam na głowę jego nóż podnosić. A potem Duncan tak łagodnie władał. Na tronie swoim posadził cnót tyle, że wszystkie, aby chór świętych aniołów, głosem od trąby grzmotu potężniejszym, przeciw tej czarnej odezwą się zbrodna. Jedyną moich zamiarów ostrogą moja ambicja, własną pochopnością za szranki celów swych przeskakująca. Co tam? Już prawie skończył swą wieczerzę. Czemu tak nagle izbę opuściłeś? Czy pytał o mnie? Czy nie wiesz, że pytał? Dalszego kroku w sprawie tej nie zrobim. Tyle niedawno zlał na mnie honorów, na złotą chwałę u ludzi zarobił. Chciałbym ją w całej dziś świetności nosić, a nie tak prędko z pogardą odrzucać. Alboż pijaną była ta nadzieja, w którą się ubrał? Czyli spała dotąd? A rozbudzona blednieje z przestrachu na myśl tak skrzętnie przód pielęgnowaną. Tak samo odtąd miłość twą cenię. Czyliż się lękasz w twoim być uczynku i rezolucji? Czym jesteś w twej żądzy? Chcesz mieć, co krasą zdaje ci się życia, a razem w własnym uznaniu być tchórzem. Za chciałbym w pogoń wysłać, lecz nie śmiem, jak kot w przysłowiu. No cicho, skończ proszę. Śmiem wszystko zrobić, co ludziom przystoi, a kto śmie więcej, ten nie jest człowiekiem. I jakież to bydle było ci podnietą, żeś mi się z twoim otworzył zamiarem. Gdyś śmiał to zrobić,
Wtedy byłeś mężem. Bądź więcej niż byłeś. Będziesz razem i więcej mężem. Nic czas, ni miejsce sprzyjały Ongi. Sam chciałeś je stworzyć. Dziś przyszły same. A ty serce tracisz? Karmiłam dzieci i wiem, jak jest drogie przy matki łonie wiszące niemowlę. A przecie, gdy się uśmiechało do mnie, pierś bym wyrwała z dziąsu jego bezzębnych, a mózgiem jego rozbryzgałabym kamień, gdybym przysiągła tak, jak ty przysiągłeś. To ci nie uda zamiar? To nie uda! Dośrubuj męstwo do ostatnich gwintów, a rzecz się uda. Skoro Duncan zaśnie, męcząca podróż sen mu ześle łatwy. Dwóch jego dworzan tak winem upoje, że pamięć wszelka, ta mózgu strażnica, w dym się ulotni. Siedlisko rozumów alembik przejdzie, kiedy w śnie zwierzęcym, jak gdyby w śmierci, natura ich legnie. Czegóż z Duncanem nie potrafimy zrobić? Trudnoż nam będzie na pijanych dworzan naszego dzieła całą zwalić winę? Ródź tylko synów. Twój hart nieugięty mężów jedynie powinien kształtować. Naszemu słowu czy świat nie uwierzy, gdy chwią pobroczym izby jego stróżów? Do czynu własnej broni ich użyję, że to ich sprawa. Kto by się odważył inaczej myśleć, gdy krzyki usłyszy boleści naszej nad Duncana śmiercią? Postanowiłem. Do strasznego czynu przywołam wszystkie dusze mej potęgi. Idźmy pozorem pięknym zwodzić gości, serc kłamstwo ukryć w twarzy kłamliwości. Czy to jest sztylet, co przede mną błyszczy, zrzucony do mej dłoni rękojeścią? Przyjdź, niech cię chwycę, chociaż cię nie trzymam, ciągle cię widzę. O widmo fatalne, czy dotykanie jesteś przystępny jak w widzeniu, lub czy jesteś tylko sztyletem myśli, łudnym zjawiskiem rozpalonego mózgu czy czym stworzeniem? Widzę cię jednak w dotykalnym kształcie, jak sztylet, który z pochwy tej wyciągam. Ty drogę, którą miałem iść, wskazujesz, tam, gdzie miałem użyć takiego narzędzia. Oczy me innych zmysłów są igraszką, lub mi od innych wszystkich służą wierni. Ciągle cię widzę. Na twojej rękojeści i w tym brzeszczocie widzę krwi kropelki, których przed chwilą jeszcze tam nie było. Wszystko to mara. Krwawe przedsięwzięcie takim oczom przedstawia widziadła. Teraz pół świata zdaje się umarło. Sen pod firanką dręczą złe marzenia. Hekacie składał ślarka ofiary, a mord wychudły, zbudzony przez wilka, swojego stróża, co przyciągłym wyciem hasło mu daje, do swojego celu jak duch się skrada, krokiem terekwiniusza gwałtującego. Ziemio nieruchoma, nie patrz, gdzie zmierzam, stępań mych nie słuchaj, by twe kamienie nawet nie zdradziły, gdziem jest, gdzie idę, nie oddarły czasu z tej groźnej ciszy, co mu tak przystoi. On żyje jeszcze, a ja tylko krążę. Chłodem słów moich ogień czynu mrożę. To znak mój, idę. Dzwonek na mnie woła. Niech dzwonek król twych snów nie przerywa. On cię do piekła lub do raju wzywa. Mnie to ośmiela, co ich upoiło. A co ich gasi, mnie ognia dodaje. Cicho! Co słyszę? Ha, to puszczyk woła zło wróżbnym głosem fatalne dobranoc. Teraz czyn spełnia. Drzwi stoją otworem, dworzanie chrapiąc, szydzą z powinności, bo tak ich napój zaprawiłam dzielnie, że śmierć z naturą spiera się, czy żyją, czyli umarli. Kto tam? Co tam? Hola! Przebóg! Drże cała, by się nie zbudzili. Rzecz niespełniona. Zamiar, nie uczynek, zgubą jest naszą. Cicho! Ich sztylety tak położyłam, że nie mógł ich chybić. Chyba że we śnie do mego ojca nie był podobny. Ja bym rzecz spełniła. Mój mąż! Spełniłem. Nie słyszałaś krzyku? Hukanie sowy i świerszczyków ćwierkanie. Czy nie mówiłeś? Kiedy? Teraz. Schodząc? Tak jest! Słuchajmy, kto śpi w drugiej izbie? Donald Bane. Jakże bolesny to widok. Szaleństwem mówić bolesny to widok. Z dwóch jego stróżów jeden śmiał się we śnie, drugi mord wrzasnął. Zbudzili się wzajem, milcząc słuchałem, mruknęli modlitwę i znów usnęli. Los ich nierozdzielony. Jeden zawołał błogosław nam Boże, a drugi amen, jakby mnie widzieli z tą kataręką. Słuchając ich trwogi do ich błogosław nam Boże, nie mogłem amen dorzucić.
nie myśl o tym dłużej. Lecz czemu amen nie mogłem dorzucić? Błogosławieństwa tak potrzebowałem, a przecie amen uwięzło mi w gardle. O takich sprawach myśleć tak nie trzeba. Myśl taka zdolna odebrać nam rozum. Zda mi się, żem słyszał głos. Nie zaśniesz więcej. Macbeth sen zabił. Zabił sen niewinny. Sen, co rozpala trosk zwikłany młotek. Co chcesz powiedzieć? Ciągle do mnie woła. Wszędzie głos słyszę. Już nie uśniesz więcej. Glamis sen zabił i dlatego Kodor nie uśnie więcej. Macbeth spać nie będzie. Któż to tak woła? Co, dostojny tanie? Do tegoż stopnia hardy duszy osłabiasz, że słuchasz mózgu chorego podszeptów? Weź trochę wody i idź do swojej dłoni, obmyj te szpetne świadectwo co prędzej. Po co przyniosłeś stamtąd te sztylety? Tam być powinny. Odnieś je na miejsce, a śpiących dworzan krwią pomasz oblicza. Nie, tam nie wrócę i myśleć się lękam o tym, co zrobił, a znów spojrzeć na to nie mam odwagi. Mężu słabej woli! Daj mi te sztylety. Śpiący i umarli są jak obrazy. Dziecko tylko straszy czart malowany. Jeśli krew nie zaschła, sługi jego śpiących twarze nią pozłocę, bo na nich musim zwalić podejrzenie. Kto to być może? Co się ze mną stało, że lada szelest trwogą mnie przeraża? Co to za ręka? Oczy mi wydziera. Czy wszystkie morza wielkiego Neptuna krew z mej ręki obmyć będą w stanie? Ach nie! Ta ręka raczej swą purpurą mórz nieskończonych wody poczerwieni. Zielone prądy w krwiste zmieni fale. I moje ręce mają twoich farbę, lecz bym się wstydu pokryła rumieńcem, gdyby me serce było równie białe. Do południowej bramy ktoś tam stuka. Czas już do naszej schronić się komnaty. Czyn nasz o moje kilka wody kropli. Patrz, jak rzecz łatwa. Widzę, że cię męstwo odbiegło w drodze. Słuchaj, no znów stukanie. Weź nocną szatę, aby nie poznano, żeśmy czuwali, jeśli nas bywała konieczność jaka. W twoich tylko myślach nie gub się marnie. Wiedzieć, co zrobiłem, byłoby lepiej nie wiedzieć, że jestem. Proszę wstać, król idzie. Zasiądźcie proszę, znacie wasze stopnie, raz jeszcze jeden z serca was tu witam. Dzięki ci, królu. W moim imieniu naszym przyjaciołom raczmy serdeczne oddać pozdrowienie. Patrz jak serdecznie i oni dziękują. Dwie strony równe, tu w środku zasiąte, niech radość dzisiaj hasłem będzie naszym. Za chwilę pełen puchar pójdzie kołem. Masz krew na twarzy. To chyba krew banka. Wolę widzieć na twoim obliczu niż w jego żyłach. Wyekspediowany. Własną mu ręką gardło poderżnąłem. Pierwszego rzędu jesteś żydzi gardłem, lecz i ten dobry, który tę posługę Flansowi oddał. Jeśliś ty to zrobił, równego tobie nie znajdzie pod słońcem. Flans zdołał umknąć, najjaśniejszy panie. Więc mój paroksyzm znów nie napada. Inaczej byłbym zdrów jak marmur cały, stały jak skała, wolny jak powietrze, owywające skrzydłem ziemię całą. Lecz teraz jestem znów zapakowany, zamurowany, przybity, przykuty do szpetnej trwogi i powątpiewania. Ale przynajmniej banko jest bezpieczny. Bezpieczny, królu. W rowie teraz mieszka, a ran 20 czerwieni mu głowę, z których najmniejszą uciekłoby życie. Dzięki ci za to. Stary wąż zdeptany robak, co uciekł, jest czasem wysączyć, iż zębów nie ma. Oddać na teraz, jutro obszerniej pogadamy o tym. Królu i panie, nie zachęcasz gości, a wszelka uczta jest jakby w oberży. Jeśli gospodarz często nie dowodzi, że ją wydaje z całą serdecznością. Napominaczko słodka. Więc panowie, z całej wam duszy życzę apetytu, bodaj wam uczta służyła na zdrowie. Lecz zasiądźcie z nami, miłościwy panie. Całej tej ziemi widziałbym tu chwały, gdyby drugiego nie brakło nam banka. Bodaj bym skarżyć jego mógł niegrzeczność, a nie nieszczęście jakie opakiwać. Nieobecnością łamie dane słowo. Racz z towarzystwem twoim nas zaszczycić. Łaskawy królu. Stół widzę już pełny. Tu wolne miejsce. Gdzie? Tu, dobry panie. Co tak królewską waszą mość wzruszyło? Kto z was to zrobił?
Co, dobry nasz królu? Nie możesz mówić, że ja to zrobiłem. Tylko mi krwawym nie potrząsaj włosem. Wstańmy, bo chory pan nasz miłościwy. Nie, nie, zostańcie, dobrzy przyjaciele. Od lat młodzieńczych król często tak bywa. Ale to tylko chwilowy paroksyzm. Przejdzie jak przeszedł, bez żadnego śladu. Baczność nań wasza obrazi go tylko, a paroksyzmu gwałtowność podwoi. Jedzcie, odwróćcie od niego spojrzenia. Jesteś ty mężem! A mężem bez trwogi, zdolnym bez drżenia poglądać na rzeczy, na których widok sam diabeł blednieje. Ach, piękny mam dowód! Wstydź się! Co znaczą dziwaczne te miny? Boć w końcu tylko oczy w krzesło wlepił! Spójrz tam, spójrz, proszę! Czy widzisz, co mówisz? Ale ja z tego śmieję się, gdy możesz potrząsać głową, przemów także do mnie. Jeśli cmentarze, jeśli groby nasze tak nam odsyłać pogrzebanych muszą, niech sępów brzuchy będą naszym grobem. Szaleństwo wszelką już wydarło ci męskość! Jak mnie tu widzieć, ja go tam widziałem! O, wstydź się! Wstydź się! Nasi dostojni goście w swoim kole widzieć cię łakną, królu. Zapomniałem. Nie uważajcie na to, przyjaciele. Dziwna mnie czasem napada choroba, która jest niczym dla tych, co mnie znają. Więc piję wasza przyjaźń, wasze zdrowie. Wśród was zasiądę, przynieście mi puchar, dajcie mi wina, nalewaj po brzegi. Więc zdrowie wasze i drugiego banka, którego braknę od naszego szczęścia. Bodaj był z nami. Piję zdrowie wszystkich. Dziękujemy, królu. I spełniamy toast. Precz! Precz z mych oczu! Niech cię połknie ziemia! Krew twoja zimna, kości twe bez szpiku, w błyszczących oczach twoich życia nie ma! Niech was to wszystko nie dziwi, panowie. To zwykły jego paroksyzm, nic więcej. Żal mi jest tylko, że truje nam radość. Zrobiłeś nam radość! Wszystkoś pomącił twym dziwnym wybuchem! Czy mogą takie rzeczy się wydarzyć, a w piersiach naszych nie obudzić strachu? Jak letnia chmurka przepłynąć po niebie. Jakże mnie wielkie napełnia zdumienie, kiedy pomyślę, że możecie patrzeć spokojnym okiem na takie zjawisko. Lic naturalnych nie stracić rubinów, kiedy twarz moja blednie jest przez strachu. Jakie zjawisko? Obłagam, nie pytaj. Stan jego widzę coraz się pogarsza. Wszelkie pytanie wściekłość w nim rozbudza. A więc dobranoc. Nie zważajcie tylko na ceremonię i porządek wyjścia. Lecz wyjdźcie wszyscy. Dobranoc. Życzymy lepszego zdrowia królowi i panu. Wszystkim wam z serca dobrej nocy życzę. To krew woła, mówią. Krew krwi pragnie. Gadały drzewa, chodziły kamienie. Wierzbiarze w swojej wyćwiczonej sztuce przez sroki, kawki lub przez wron krachanie zdołali odkryć najskrytszego zabójcę. Jak noc daleko. Z rękiem się pasuje, kto z nich mocniejszy. Jutro się udam do sióstr przeznaczenia. Padam więcej, bo chcę teraz widzieć, choć przez najgorsze środki, to najgorsze. Potrzaskam wszystko, co na mojej jest drodze. Tak już głęboko we krwi ludzkiej brodze, że równie ciężko w tył kroki odwodzić, jak już do brzegu drugiego przebrodzić. Dziwne mam myśli, a spełnić je muszę, zanim rozwaga ochłodzi mi duszę. Brak ci snu, stworzeń wszystkich karmiciela. Idźmy spać. Trzykroć miałknął kot pstrokaty. I jest trzykroć i raz świsnął. Harpia woła, czas, już czas. Wy jędze piekielne, skądże to męstwo przyszło wam bezczelne? Że śmicie same frymarczyć z Macbethem? Dwuznacznikami śmiercią i sztyletem? Gdy czarów waszych pani i bogini, gdy ja, klęsk waszych tajemna mistrzyni, żadnego wpływu nie miałam na sprawę, zdolną objawić sztuki naszej sławy. A co najgorsza, że piekielne siły królom Brnemu tylko synowi służyły, co przeniewierczo z potrzeby, jak wielu, kocha was tylko dla własnego celu. By zło naprawić, zaledwo dzień wstanie, a Herontu czekam was odchłanie, bo on tam przyjdzie o przyszłość was pytać, przeznaczeń swoich kartę nową czytać. Miejcież gotowe statki i przyprawy, których do naszej potrzeba nam sprawy. Z siadłej krwi kropla na księżyca rogu wisi, a w przód mi ją schwycić trzeba, zanim na ziemię skapnie z sklepów nieba. Dystylowana potem przez meczary, tak fantastyczne stawi przed nim mary, że przez ułudnych potęg ciemne rady, sam sprawcą swojej zostanie zagłady. Pogardzi śmiercią, a nadzieje krwawe wzniesie nad mądrość, wiarę i obawę. A zbytna ufność
Jak to wszystkie wiecie, głównym człowieka wrogiem jest na świecie. Trzykroć miałknął kot pstrokaty. I jeszcze trzykroć i raz świsnął. Harpie woła. Czas, już czas. Czas czarodziejski taniec zawrócić, w kotła wnętrzności truciznę rzucić. Podwójmy trudy, a śmiało dalej. Nie kipi kocioł, ogień się pali. Kłąb schwytanego węża w wiszarze niechaj się w kotła gotuje parze. Podwójmy trudy, a śmiało dalej. Nie kipi kocioł, ogień się pali. Włos nietoperza, włosy jaszczurek, język brytana, żaby pazurek, żądło padalca i zimili widła. Podwójmy trudy, a śmiało dalej. Niech kipi kocioł, ogień się pali. A teraz sowy dorzućmy skrzydła. Niech jak piekielny rosół szumują, na czar się dzielny wydestylują. Podwójmy trudy, a śmiało dalej. Niech kipi kocioł, ogień się pali. Do ludojada krwawej paszczęki, szaleju w nocy kopane pęki, w luźnierdzy żyda wątroby miazgę, dodaj żółć kozła i cisu drzazgę, co wśród zaćmienia księżyca rwana. Podwójmy trudy, a śmiało dalej, niech kipi kocioł, ogień się pali. Tatara wargi, nos bisurmana i palec dziecka, które powite przez własną matkę było zabite. By klejkowi dodać gęstości, tygrysa teraz dorzuć wnętrzności. Podwójmy trudy, a śmiało dalej, niech kipi kocioł, ogień się pali. Kłucie w palcach mi powiada, że tu złego coś się skrada. Pęknij ryglu, kto bądź stuka. Czarne tajemnice, wy północy wiedźmy, co tu robicie? Dzieło bez nazwiska. Ja was zaklinam na wasze rzemiosło. Na me pytanie dajcie mi odpowiedź. Jaką bądź drogą wiedza wam ta przyjdzie. Aż do przesytu zniszczenia zaklinam. Na me pytanie dajcie mi odpowiedź. Mów. Pytaj. Damy na wszystko odpowiedź? Strzeż się, Macbecie, Macbecie, Macbecie. Strzeż ta na fajfu. Puść mnie. Dość już tego. Ktokolwiek jesteś, dzięki za przestrogę. W czułej mej trwogi odżyłaś strunę, lecz słowo jeszcze. Rozkazów nie słucha, ale się zbliża drugi, potężniejszy. Słuchaj, Macbecie, Macbecie, Macbecie. Gdybym miał trzema słuchowym uszami. Bądź śmiały, śmiej się z ludzi, bo Macbeta, człowiek, którego rodziła kobieta, nie zdoła zabić. A więc żyj, Macdawie, bo czegoż mogę lękać się od ciebie? Lecz żeby pewność podwoić pewnością, wezmę rękojmę przeznaczeń. Ty umrzesz, ażebym blady i powiedzieć mógł trwodze, kłamiesz. Spokojnie spał mimo piorunów. Któż to w postaci królewskiego dziecka wstaje na czele niosąc niemowlęciem wszechwładców znamie, monarchów krąg złoty? Bądź jak lew dumny, a nie trosz się wcale, że knują spiski niechętni wasale. Bo nikt Macbeta sił w przód nie skruszy, póki birnamski las się nie poruszy i sprzymierzeniec buntowników rzeszy na Dunsinanu górę nie pospieszy. Więc nigdy. Gdzie mąż lasom rozkaże rwać się z korzeniami i trzymać mu straże? Szczęśliwa wróżbo! Niech bunt czeka pory, w której birmański wyciągną z nim bory, a Macbet życia dzierżawę na tronie przeżyje całą. Przyrodzonym zgonie swój duch spłaci. Nie pytaj więcej. Muszę mieć odpowiedź. Odmówcie tego, a wiecznie przekleństwo niech spadnie na was. Dwie noce z tobą czuwałem, ale nie mogłem sprawdzić twojego opowiadania. Kiedy przechodziła się po raz ostatni? Od czasu, jak jego królewska mość wyciągnął w pole, widziałam, jak wstała z łóżka, zarzuciła na siebie nocną odzież, otworzyła komnatę, wzięła papier, złożyła, napisała list i odczytała, a zapieczętowawszy go, wróciła do łóżka, wszystko w śnie najgłębszym. Wielki nieład natury! Korzystać ze snu dobrodziejstwa, a razem dopełniać funkcję czuwania. W tym śnie niespokojnym, prócz przechadzki i innych czynności. Czy słyszałaś ją kiedykolwiek mówiącą? Słyszałam rzeczy, których nie chcę po niej powtórzyć. Ale patrz, nadchodzi, właśnie jak mówiłam, a na moje życie głęboko uśpiona. Patrz, patrz, zbliża się. Skąd wzięła to światło? Miała je przy sobie. Lampa pali się przy niej bez ustanku, taki jej rozkaz. Widzisz, że oczy jej są otwarte. Ale zamknięty ich zmysł widzenia. Co teraz robi? Patrz, jak trze ręce. To ruch jej zwyczajny, jakby omywała ręce. Widziałam ją tak zajętą cały kwadrans, bez przerwy. Ale tu zawsze jest plama.
Cicho, mówi. Zapiszę każde słowo z ust jej wychodzące dla większej pewności. Precz stąd, przeklęta plamo! Precz, powtarzam! Raz, dwa! A więc czas już wziąć się do dzieła. Czarne jest piekło. Wstydź się, mój mężu, wstydź się! Być żołnierzem, a trwożyć się? Czemuż się mamy lękać, że wie ktoś o tym, skoro nikt nie może zawezwać naszej potęgi do zadania liczby? Kto by jednak mógł myśleć, że starzec miał jeszcze tyle krwi w swoich żyłach? Czy słyszysz? Tan Fajfu miał żonę. A gdzie ona teraz? Jak to? Nigdyż te ręce nie będą czyste? Dość tego! Mój mężu, dość tego! Twoje szaleństwo psuje wszystko! Oddal się, oddal się. Dowiedziałaś się, czego nie należało ci wiedzieć. Jestem przynajmniej pewna, że ona powiedziała, czego nie należało jej powiedzieć. Czuć to zawsze zapach krwi. Wszystkie kadzidła Arabii nie uwonią tej małej ręki. Och! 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 Co za westchnienie! Bolesny ciężar przygniótł jej serce. Nie chciałabym takiego serca w moich piersiach za wszystkie honory jej ciała. Dobrze, dobrze, dobrze. Daj Boże, aby to było dobrze. Choroba ta przechodzi moją sztukę. Znałem jednak osoby, które we śnie chodziły, które jednak umarły świętobliwie w swoim łóżku. Umyj ręce, wydziej nocną odzież, a nie bądź tak blady. Powtarzam ci jeszcze raz. Banko pogrzebany nie może wstać z grobu! Być się to może? Do łóżka, do łóżka. To ktoś stuka do bramy. Chodź. Daj mi rękę. Co się stało, odstać się nie może. Do łóżka, do łóżka, do łóżka! Czy wrócić teraz do łóżka? Natychmiast. Szpetne biegają między ludźmi wieści. Przeciw naturze czyny wywołują i nieład funkcji przeciwny naturze. Myśl chora wyzna głuchemu wezgłowiu serc tajemnicy. Nie doktora teraz, ale jej trzeba raczej spowiednika. Bodaj ci diabeł poczernił hultaju twarz twoją leśną. I gdzież to znalazłeś tą gęsią minę? Już 10 000. Gęsi? Żołnierzy, królu. Precz mi stąd. To spotkanie lub mnie na zawsze od trwogi wyzwoli, lub dziś obali. Dość już długo żyłem. Schnie już mój żywot, żółkną jego liście. A co starości winno towarzyszyć jak honor, miłość, przyjaciół, drużyna i posłuszeństwo, to już nie jest dla mnie. Lecz na ich miejsce przekleństwa niegłośne, ale głębokie w ustach poważanie. Dech, który biednie chętnie by mi serce odmówić chciały, tylko nie śmią. Jak przywiązany do supa nie mogę uciekać. Muszę jak niedźwiedź tu walczyć. Gdzie mąż, którego nie rodzi kobieta? Takiego tylko lękać mi się trzeba. Z tej strony wrzawa. Pokaż się, tyranie! Bo jeśli zginiesz, a nie z mojej ręki, dzieci i żony duch skarżyć się będzie. Najemnych kernów nie mam serca rąbać. Z tobą chcę walczyć, Macbecie, lub szablę niewyszczerbioną włożę znów do pochwy. O, tam jesteś pewno. Bo ten szczęk orężów zda się pierwszego głosić wojownika. Daj mi go znaleźć, Fortuno. Jedynie o to cię błagam. Mam cię, psie piekielny! Z wszystkich jednego ciebie unikałem. Lecz odejdź, zbyt już wiele na mej duszy krwi twojej ciąży. Nie mam słów. W mej szabli głos mój jest tylko. Ty nędzniku krwawszy nad wszelki wyraz ludzkiego języka! Próżny twój mozu. Twoim ostrym mieczem prędzej powietrze w kawałki byś pociął, niż krwi kropelkę wytoczył z żył moich. Idź szukać chemów, które strzaskać możesz, bo może życie zaklęte i próżność na nie z kobiety zrodzony. A więc rozpaczaj o twoim zaklęciu. Niechaj ci anioł, któremu aż dotąd służyłeś, powie, że Macduff przed czasem ze swojej matki wydarty był łona. Przeklęty język, który mi to mówi, bo część najlepszą męskości mi wdar. Niechaj nikt z piekła szelbierstwom nie wierzy. Znam dwuznaczną mową oszukuje. Naszemu uchu dotrzymuje słowa. Naszej nadziei łamiąc je zdradliwie. Nie chcę się z tobą bić. Więc zdaj się, tchórzu, i żyj na czasów naszych dziwowisko. Obraz twój, niby najrzadszej potwory, z takim napisem wywiesim na żerdzi. Kto chce, tu może zobaczyć tyrana.
Nie chcę się poddać, by całować ziemię stóp młodego zwycięzcy Malcolma. Być celem obelg i przekleństw motłochu. Choć do Dunsinanu przed las birmański. Choć wroga mego nie rodzi kobieta, ostatniej jednak doświadczyć chcę próby. Zasłaniam wierną tarczą moje ciało. Uderz, Magdafie! Niech będzie przeklęty, który z nas pierwszy zawoła: stój, dosyć! Ha! Giń, łotrze! William Shakespeare, Macbeth, w tłumaczeniu Leona Ulricha. Opracowanie i przygotowanie: uczniowie 7 Liceum Ogólnokształcącego imienia Zofii Naukowskiej w Krakowie. Macbeth, Jan Kobalczyk. Lady Macbeth, Paulina Kostaś. Czarownica, lekarz i morderca, Alicja Kopeć. Czarownica, Hekate i lordowie, Julia Rak. Czarownica i sługa, Katarzyna Zima. Banko i Magdaf, Małgorzata Orzuk. Opracowanie i czuła opieka, Robert Wilk. Praca nad scenariuszem, Anna Tarcholik, Natalia Czernecka, Konrad Nowicki, Paulina Mrozowska. Nagranie, Michał Szymanowski, Zespół Szkół Energetycznych w Krakowie. Montaż, Michajło Ochrimczuk, Szkoła Policealna nr 19 w Krakowie. Produkcja, Radio Pryzmat, Anna Worobiec-Tonia. Muzyka: Twin Musicom, A Dream Within a Dream, Kevin MacLeod, Midnight Meeting, Kevin MacLeod, Mary Celeste, Twin Musicom, Fall of Solar King, Twin Musicom, At the Foot of the Sphinx, Twin MacLeod, Healing, Kevin MacLeod, Juniper, Twin Musicom, The Evening of Departure, Butterfly Tea, Flute Paradise, Kevin MacLeod, Mindscrape, Twin Musicom, The Halloween Dawn.